tak? Obecna sytuacja na Pomorzu jest wyjątkowa i wymaga podjęcia nadzwyczajnych kroków. Dlatego też Zarząd Województwa w dniu dzisiejszym podjął decyzję o wyasygnowaniu 50 milionów złotych z przeznaczeniem tych środków na doposażenie szpitali należących do samorządu województwa, ale także do administracji rządowej. W szczególności część z tych środków otrzyma szpital zakaźny, szpital wojewódzki w Słupsku, w szczególności oddział w Ustce, to także szpital wojewódzki w Prabutach, a więc oddziały zakaźne, oraz szpital numer 7 Marynarki Wojennej usytuowany na Polankach. To ma być nasz wkład w polepszenie jakości opieki zdrowotnej. Tak jak powiedziałem na początku, sytuacja jest absolutnie nadzwyczajna. Chcemy, aby te środki wspomogły ratowanie życia i zdrowia mieszkańców Pomorza.